Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re, dai ni aten madun mi la nna, Karai Kasang a mungga hpe yet anhte jawm hti lai wa sai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 14 kaji 12, 13 kaw rawng ai chyum mungga gaw mahta rai na, ga baw hpe myit anhte tingnyang hpung hti dan sai, grau kaba na amu mung galaw lu na, သာ၍ ကြည်သောအမှုကို ပြုလိမ့်မည်၊ ပြုနိုင်လိမ့်မည်၊ Myen hku nga jang e dai rai na hte, ndai ga baw kata wenyi mi n-gun jawm la ga. Mawng moi langai mi hkai mayu ai. Moi wa ngu saga le, ndai kaw nga nga ai ni malawng maga garai n shangai shi e, hping ten rai nga. Zau Awng yan Naw Lawn ngu ai htinggaw lahkawng nga. Zau Awng nta ni hte Naw Lawn nta ni ngu gaw, lam kasha ndai zawn re, ချစ်သူလမ်းကြား kasha langai sha byin ai, pra hkran ndai hkran kaw nga. Moi ning, shaning 30 jan ning ngai n mu mat ai, shanhte hte n hkrum mat ai. Bai wa hkrum ai shaloi, Zau Awng nta ni gaw moi kawa gap tawn da ya hkrum byen nta, npu de gaw hkup tet tawn da, ntsa de gaw byin htawng, nta dai nan nan rai nna, rawng taw nga ai, ntsa na hpri tsun ni gaw ahkyen chyap chyap rai, anhte Myen mungga na nta ni, nanhte mungga na rai. Laksma nta rai nga. Wora Naw Lawn nta ni gaw, i sun hkau na galaw ai nta ni rai ma ai. Dai nta masha ni hpe wa yu rai shaloi, shanhte nta wang mi na wang hta htam lahkawng kaba mat ai. Dai gaw ai, mi shawng e gaw shanhte kawa e, Naw Lawn na nta htam lahkawng wang kaba. Ngut jang e, mi shawng e shanhte nta lai wa sai, shaning 30 jan ning re shaloi gaw, she dan she rai nga, nta, npu de e, anhte ni kasup gaw li lung tau, npu gaw she kring hkra hkra re shara re. Rai tim bai ngai wa mu ai shaloi gaw, dai nta gaw e, htap lahkawng jan re i, chyen re, htat hku hte re, tai nta kaba langai mi, wora makau maga hte, kanu yan kawa rawng ai, taipu kasha langai mi, grai galai shai mat, nta htinggaw dai lahkawng hpe mu lu hku rai nga. Rai gaw, ngai dai nta dai hpe ndai laman myit dum ai shingran ngu ai masi masai gaw n re ai. Grau kaba amu bungli hpe lu galaw na ngu ai Karai Kasang a mungga hpe sa myit dat ai shaloi, dai htinggaw nta lahkawng nye manang ni rai nga. Ya nanhte pyi mying tsun ai jang pyi she n chye na e, anhte sata bu ni gaw. Rai gaw, dai zawn re hpe mu ra na, ya ngai dai hpe dum nna, ndai maumwi hkai dan ai lam re ai. Dai jang gaw, ya ndai maumwi hpe ya law law se se dai hku matsing tawn hta ga. Rai shaloi ya hkring mahtai pru wa na re. Dai jang gaw, ndai maumwi kaw mahta nna n re sha, mayat na anhte hti ai, Chyum laika kaw mahta nna myit dan re shaloi, ndai jahkum chyum mungga gaw hpa baw hpe tsun mayu a ta ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai, shi hpe kamsham ai kashu kasha ni yawng hpe Karai Kasang ngu hta Yesu ngu ga ndai Yawhan laika gaw, Yesu gaw shi hpan tawn da, shi hpe kamsham ai ni mahkra, gara de sa yang gara kaw du ai ngu ai lam hpe asan sha tsun dan mayu ai chyum laika re, mi anhte hti chyum laika. Shi gara kaw nga ai lam, shi gara de sa na re lam hpe madun. Ngut nna ndai chyum laika gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju ngu ai hpa baw re ngu hpe hpyan dan ai chyum laika re. Ngut jang e, anhte kalang mi mung n htang da ga, n myit dum ga, mabyin masa langai langai ngai ni, anhte ta e du wa na re ngu hpe tsun dan ai chyum daw re. Anhte n chye na ai lam ni, chye na hkawn hkrang wa na matu, anhte a bawnu ni hpe sharawt dat ya, anhte machye machyang ni hpe sazet dat ya ai chyum ga re. Anhte n mu ga ai lam ni hpe hpaw madun dan ai mungga re ngu hpe mu lu hku re. Rai shaloi gaw, ndai zawn re lam ni, gara hku na, kaning re hku na, ndai lam yan anhte ngai tsun ai mawa lam ni gaw, byin wa na rai ta ngu yang, Yesu Hkristu shi tsun ai gaw, ngai kaw na sha n rai jang, Yesu Hkristu a marang e sha n rai jang, hpa mung n mai byin mat ai lam hpe, ya ndai Yawhan a laika gaw dai hku na sharin da lam re ngu hpe mu lu. Anhte gaw ndai zawn re amu gaw, mi ya tsat tsun ai, ya anhte lahta de tsun ai, chyeju hte seng ai lam, byin wa mai lam ni hpe tsun ai. Shi na shi ne yin htai yin hpyit da mahkaw n nga. Dai langai mi dum na, ahkyak hku rai na, moi anhte nawng nang hkak kau na hpung up sha, anhte wa bawk nhkum zaw bawk hte, bawk nau she shi tsun ai nga gaw, ကယ်တင်ခြင်းရပြီးတော့ sha hpun nau hte, ကယ်တင်ခြင်းရပြီး lang ya ပဲ ဘယ်လိုလဲ နေရင်းထိုင်ရင်းရတယ် ngu na tsun. Rai timung, ndai mungga gaw နေရင်းထိုင်ရင်း lu na matu n tsun. Kaning re ni gaw grau kaba amu lu galaw na ta? Kaning san ai ni gaw, kaning re uhpung uhpawng gaw, n htang tawn da ai chyeju kamhtaw ni hpe mai lu na ta? Wenyi hte arau nga ai ni kaw, wenyi hte arau nga ai ni kaw sha, wenyi hte rau hkawm ai ni chyu sha, dai wenyi a chyeju hpe chye na ai ni hte, dai chyeju hpe, dai wenyi hpe yin la ai ni kaw chyu sha, grau kaba amu bungli hpe galaw lu na re, ngu nna tsun ai mungga re. Rai shaloi gaw, ndai mungga ni hpe na la nna, kasa ni, grau na gaw Madu Yesu Hkristu shi a sape ni, ndai amu hpe gun ai, ndai amu hpe galaw ai. Kamsham ai wa, kaja nan kamsham ai wa, ngu nna masat ging ai ni tai wa ai. Kasa ni yawng, ya dai gaw anhte lawm lawm gaw n chye li. Madu Yesu Hkristu a sape ni, Yesu galaw ai hta jan hkra re amu ni galaw ma ai. Hpa majaw shanhte dai hku galaw a ta nga yang sha, kamsham ai ni ngu na tara shan masat ai hkrum, ngut jang madat mara nna aga hkan ai ni ngu na tsun hkrum ai, Karai a mying hpe atsawm sha chye shaga ai ni ngu na tsun ai, Karai Kasang a hpung shingkang re ngu hpe chye na shangun ai, chye na hkap la shangun ai. Dai majaw, ndai sape ni, ndai kasa ni, hpa baw amu lu galaw ma ta? Kasa laika gaw anhte na ga i galoi mu. Dai ni anhte tsun ai, Ada htang ngu, Ada htang ngu hpe dai ni na prat gaw, Ashasha la, Alala, Ababa ngu hpe Ada htang ngu na chye na. Rai timung, dai aten nna sape ni tsun ai Ada htang gaw dai hku n re. Nang kaw ngai Sara Brang Seng gaw Jinghpaw hku htawn taw nga hpe, Japan ni gaw Japan ga hku chye na la? Ye. Htaw kaga Philippine wa gaw Philippine ga hku chye na, tinang a buga ginra hku na chye na ai. Yesu a aten hta dai zawn re mabyin n nga. Rai tim, sape ni a aten hta dai zawn re Ada htang e byin. Ngut jang e, ndai sape ni mungga htawn dat ai shaloi, kalang ta marai 3000 kamsham nna myit malai lu wa ai. Yesu aten hta kalang ta marai 3000 myit malai lu na hkalup hkam wa n nga. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw masum ning masum tsa prat lai, aw, aw, rai nga i, anhte jaw poi hta e marai 6000 jan hkalup hkam ai nga gaw i. Rai gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw dai zawn re labau nga gaw, Karai Kasang hta grau nna, Karai Kasang hta grau nna, Karai Kasang hpe shingchyawm na tsun ai. Karai a, shi a galaw dan hta grau kaba amu bungli ni hpe mung, anhte kamsham jang, galaw lu nga ai ngu ai sakse nga chyalu re. Rai jang gaw, ya dai ni manghkang gaw dai rai nga, ya manghkang hpa majaw anhte n lu galaw ai rai ngu ai ga san hpe dai ni htai na matu re. Naw Lawn a nta hte Zau Awng a nta gaw yep sha re. Lu ai kasha ni ma, Zau Awng ma marai mali lu tawn da. Nang Naw Lawn ma marai mali lu tawn da. Lasha lahkawng, numsha lahkawng. Zau Awng gaw numsha, lasha masum, numsha langai lu tawn da. Rai timung, ndai Naw Lawn a nta gaw grau law wa nna, Zau Awng a nta gaw hpa nan nan rai taw rai. Dai hpe, dai ni anhte mahtai chyawm shaw ga, ngu tsun yu. Dai ni anhte, ndai mi anhte lahta de tsun ai kaw lawm sai. Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe yin la ai ngu ai ahkyak rai. Ga hkan na madat, madat na hkan ai. Ya anhte gaw madat. Hpungtau hpung salang tai mat jang, mungga hpring sai shadu mat. E, madat sha mu ya. Tsawm sha madat sha mu. Nanhte n ju yang mung, n ju si mu. E, n ju si mu. Masha hte si mat ngu na ya, n ju si nga mu, pawt si nga mu. E. Anhte Hkristan lu ba wa wa e, Hkristan ba wa wa jang, mungga mung lata nna madat. E. Rai jang gaw, anhte gara hku ma, grau kaba amu gaw n lu galaw sai, hkum yaw lin taw sa. E, ndai hpe tsun shangun, byin shangun yu gaw rai. Sape ni kaw mung dai zawn re lam ni byin. Petru, Yesu hka ntsa hkawm taw nga mu, e, Madu e, ngai mung hkawm na law, e, sha mai le, hkawm rai. Kalang ta, lup rap. Dai makau kabyin hpe yu nna, dik hkrat mat wa re. Kaga de yu, Yesu hpe n yu sha, makau kabyin hpe yu nna, hka de lup mat ai. Dai ni anhte Hkristan tai ai ni, makau magrup yin gaw manang wa mungga madat e, n madat e yu, shi n madat dan tinang ma n madat. Shi hpung yu jang tinang ma yu. Shi masha shatan yang tinang hkan shatan ai, Sara Brang Seng kaw na hkaw. Shi n kaja ni maw jang tinang mung hkan maw na. Makau grup yin kaw yu jang, di nan di hkrat, Petru hka kata de lup mat. Yesu pawt, nang zawn re masha, ngai chyawm ai awut dat a, n ngu sha re, ai n kam ai wa e, gang shaw la ra. Karai Kasang ngu lama n nga yang, anhte yawng ngarai di hkrat na ra, te cha sai ga rai nga. Tinang na ahkye ni hku lama rai jang, grau kaba amu galaw na hkum jahta sa. Dai re. Zawng nta ni nan nan re byin ai gaw dai she le, ga hpa n re. Kalang lang dai ni anhte myit dum ra gaw dai re. Yesu Hkristu gaw tsun ai, kai dai ni hpe lusha jaw sha ga. Ga, ndai daram law hpe, muktawng manga hte nga lahkawng kaning di, tam jaw sha na rai, dan nga tsun ai kadai rai. Htaw, kaga yu yu hpung masha wa tsun yang gaw, hta lai ga raw, hkun lu lu ya. Sape ni le, Yesu a hpang e htep htep hkan lang ai. Dai ga tsun, hpa majaw dai hku tsun ai rai. Karai Kasang a mungga, Yesu a hpang gaw hkan lang, mungga n madat. Mungga n madat ai sha, Karai Kasang a mungga n na la ai sha, ga san Sunday school sha ma galaw, kaning re wenyi hte nang dai ma ni hpe sharin ai rai. E. Anhte hpung salang, hpungtau hpung salang ningbaw amu madu tai wa sai. Mungga n madat, kaning rai na ndai nawku hpung hpe woi awn na rai. Nanhte hpe tsun ai n rai yaw. Ga san tsun ai sha. Ga san tsun. Ya hkring, lam gaw. Shing rai yup tawk tawk na hkrit an tsun. Tawk raw tawng ban ai. Tsun mayu gaw, dai grai ahkyak. Madat la ra, madat la jang she, lu hkan ai, lu hkan jang she, Karai Kasang a hpung shingkang ai, nang e lu shatan shadawng ai, n-gup hte n re, na hte, salum hte, yin la hte, sa wa jang sha mai ai. Laru hkrum sai, sanghpaw Jawn nga, Yesu gaw, o gaw, yup taw nga ai i. Ngai na gaw hkring lai wa sai ten hta, lai wa sai masum li ning hta hkring hkring tsun ai. Yesu yup buk n re. Hpa majaw yup hkala hka taw rai, nanhte anhte a makam masham hpe chyam yu majaw shi yup taw. N chye n re, hka she mawng rai hkra wa, kaning rai n dum na, Yesu yup buk n re. Dai shaloi, ndai sape ni, ndai laru hpe n lu satsim. Hpa majaw n lu satsim ai rai. Yesu rawt tsun dat ai, ai n kam ai baw e. Dai se rai law, nu wa ni. Ai n kam jang, hkum di n byin. Ai n kam jang, hpa amu ma n awng dang. Ya anhte 2027 ning hta, TKBC kaw e, Asha ginwang a mali lang na hpung shawt zuphpawng, anhte galaw ra lu. Ngut jang, 25 ning, anhte gumhpraw jaw bali, TKBC ni galaw na re. Kadai galaw na re? Ya anhte nanhte ni lama ndai kaw e, na la hte n hkan galaw jang, dai Jubili kaw anhte jat wa na malai, Zau Awng a nta zawn sha rai na re. Nan nan sha rai na. Nsang gaw kaya pyi hkrum, nsang gaw yang kaya pyi hkrum, hpung shawt zuphpawng lawm nga. Dai jang gaw, dai ni anhte na la, madat la na dai hpe tatut hkan nang yang chyu sha, hpa baw tsun ai, nang wenyi n-gun rawng wa na re. Wenyi n-gun rawng ai ni galaw dat ai amu mahkra gaw, marai 3000, Yesu a aten hta n byin ai mabyin ni hpe lu galaw gaw, ndai sape ni gaw wenyi n-gun rawng mat ai majaw re ai, ngu ai gaw, Chyum laika san sha anhte mu lu ai. Wenyi n-gun rawng jang, tang 30, tang 60, tang 100 du wa ai. Grai loi ai ga shadawn e, Karai Kasang a mungga. Dai majaw dai ni anhte TKBC nawku hpung masha ji nban, ramma n nga, hpungtau hpung salang ni n nga, ningbaw amu madu ni nga, anhte hpung up hpung sara ni n nga, Karai Kasang a mungga madat ra hku rai nga, madat ai hte sha n ram, na la ra. Jinghpaw ga nga le, lapai de lup, lahkra de hkren, lahkra de lup, lapai de hkren. Re hpan ni nga, dan e hpe na layawng ai nga ra nga. Na layawng ai ni, gade tsun timung, lama mi ngoi ai gaw nsen gaw na gaw nga re, ba pyaw man madi. Ai jang gaw, n loi sat, ja hkra ja re, madi. Ai jang gaw, na la hte nan, dai na la dai ni hta, anhte teng sha hkan nang ai rai jang, gaja wa Madu Yesu Hkristu a aten hta galaw lu ai amu hta grau ai amu, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, marai 6000 jan hkalup hkam ai labau nga, dai gaw laklai ai anhte grau kaba amu ni, dai zawn re ai grau kaba amu hpe anhte TKBC ni hpa rai n mai galaw na rai, hpa rai n lu galaw na rai. Lu galaw na matu gaw hpa baw ra, wenyi n-gun ra ai, wenyi n-gun gaw kanang na ta, mungga kaw na sha mai byin ai, ngu ai hpe, dai ni anhte kraw lawang kata hta, myit masin kata hta, bawnu hte rai jang malap wa, salum hte yin la nna anhte sa wa jang teng teng, grau kaba amu bungli hpe galaw lu na re. Dai rai jang gaw, Sara Brang Seng tsun jaw ai, ngu bawnu hte rai jang gaw, dai hku chye na mat ai shaloi, pawt mayu, mungga matsing na hkan na malai gaw, mu ai hte byin na gaw madawn mayu wa mahtang, mai byin na hku rai. Dai majaw dai hku n byin u ga, anhte yawng, gaja nan Karai Kasang a mungga hpe yin la, wenyi n-gun hpring hpring hte hpawt ni hpawt yin du wa na, anhte a shawng lam hpe, grau kaba amu bungli hpe hkrang shapraw galaw let, galu kaba wa ga, ngu na ga saw let hpung di ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Amen.